Aku mau unboxing My Little Pony. Nah, sekarang kalau kalian mau nonton tulis aja Tarzan. Nah, udah itu aku akan ngambil ini yang ke satu, ini yang kedua, ini yang ketiga, tapi ini unboxingnya banyak kali. Kemudian, ini kartu-kartu nama, jangan ya buat nanti. Kartu nama. Sekarang, kita unboxing ya. Nah, ini yang kedua. Sekarang coba mama ikan itu harap sekejap Hayang nyarang maka itu. Nah, maaf ya mengganggu tuh itu. Nah, sekarang ini yang ke satu. Udah di sini. Ini yang kedua. Dia paling cantik di dunia. Tapi dia baik. Kalau itu ceroboh. Geng yang kedua ini, bukan ini mah geng ini. Yang ke satu, geng ini geng ke satu, ini geng kedua, ini geng ke ini gengnya yang kedua. Nah, ini salah. Nah, ini di sini yang kecil di sini sama ratu.